musica Atticchio! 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 Atticchio cosa vuoi cantare? Non so niente io! No no, canta una canzone! Ma sono 100 anni, quello che canti! Dai, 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 vieni, vieni! Cosa conosci? O stamattina Con... conosci con... O come la ciao, bella ciao, bella frau O come questa mattina Diccio nel miaco E ha trovato il palazzo Un po' di logo Lo dico? O u u u... Un son spaventato! Ma è lui che li dico che lo do' a fare? Partigiano Portami via O bella ciao, bella ciao, bella ciao Ciao, ciao, ciao Partigiano Portami via, per trovare un po' di voi, e se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, sempre lì, sempre lì, o se il bellino, una sua montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ce il bellino, la sua montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, la presentazione di un libro più bizzarra di sempre, Joe Bastianich unisce due passioni, quella per il vino e quella per la musica, in una sorta di karaoke internazionale.